Джакӏэ. Ауэ нэхугъэм иужькӏэ е нэӏим, нэӏимыр фӏыгъуэ, е фӏыгъуэм хэтынущ, е гӏэзабым хэтынущ. Къемэт махуэр къэсыху. Къиямэт махуэр къэсыху. Ахьлу суннэ уал джэмаам я фӏэщхъуныгъэм щыщщ ар. Лӏар е фӏыгъуэм хэту, е гӏэзабым хэту кхъэм щыӏэну жыхуиӏэр. Ар ахьлу суннэ уал джэмаа я фӏэщхъуныгъэм щыщщ. Ар зы, етӏуанэрауэ, а фӏыгъуэр е гӏэзабыр и псэми, и ӏэпкълъэпкъми здашэчыну. Тӏуми къылъэӏэсыну ар. И псэм и закъуэ, и ӏэпкълъэпкъым и закъуэ. Атӏэ тӏумикӏи. Ахэр псорикӏи хьэдисхэм къыхощри ди фӏэщ хъун хуей. Дауэдэ зэрыщытыр? Щӏыжытӏын щыӏэ. Сажыпӏыщтмэ, ар дуней ӏуэху, атӏэ ахърэт ӏуэху. Аллахьым игъэпщкӏуа, щихъума ӏуэхущ. Ауэ я нэм фӏэкӏа имылъагъуу, афӏэкӏа зи фӏэщ мыхъу цӏыху щыӏэ. Абыхэм ящыщщ муӏтэзилэхэр. Муӏтэзилэхэм кхъэ гӏэзаб щыӏэкъым, жаӏэ. Муӏтэзилэхэм кхъэ гӏэзаб щыӏэкъым, жаӏэ. Лӏэужь щымыӏэ. Ахэм тӏэ акъылкӏэ зэрытращӏыхьыр псорикӏи. Акъылым къыхуэщӏ, акъылым зэригъэзахуэр, ар щыӏэ, акъылым хузэмыгъэзахуэ щыӏэкъым, жаӏэ. Е нэм илъагъур щыӏэ, нэм имылъагъур щыӏэ. Щхьэусыгъуэр зэрыжысӏауэ плъагъукъым. Лӏар мащэ къэтӏи еплъи, зэрыщӏэплъхьам хуэдэу щӏэлъщ. Е фӏыгъуэм хэту, е гузэвэгъуэм хэту. Плъагъукъым, е зыгуэр къеупщӏу плъагъукъым, жаӏэ. А? Ауэ ар дауикӏи ар щхьэусыгъуэкъым, ар дэлил. Умылъагъуу хъуар уи фӏэщ мыхъуу щытмэ, ӏэджэми ухэкӏыжынум дунейм. Ара? ӏэджэми ухэкӏыжыну, уеблэмэ ахърэтым унэмысу дунейм ӏэджэ тет. Умылъагъу, ауэ уи фӏэщ хъууэ. Тет-тӏэ, псоми щапхъэ зырыз къэхуэхьыну, абы теухуауэ. Уеблэмэ къэралыгъуэ къащти къэралыгъуэ гуэр. И цӏэ зэхэпха, зэрыщыӏэр уи фӏэщ хъуа. Ауэ плъэгъуакъым, игъащӏэм плъэгъуа, икӏи ущыӏакъым. Хьэ уи фӏэщ хъурэ? Бжаӏати уи фӏэщ хъуауэ ара? Ара? Ауэ дэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къыджиӏа ӏуэхугъуэхэр уеблэмэ ди нэм илъагъу ди тхьэкӏумэм зэхихыу нэхъ нэхъыфӏу япэ иту ди фӏэщ хъун хуей. طيب, ар ара? Кхъэм гӏэзаб щыӏэнур тӏу ягуэш щӏэныгъэлӏхэм. Зыр зэикӏэ зэпымычыжу, яни къемэт махуэхукӏэ зэпыту щыӏэну гӏэзаб жаӏэ. Ар зыхуэгъэзар джаурра. Джаурым гӏэзаб ишэчыр иухыну къагъэтэджыжыхукӏэ. Езы Къурӏэнми къыщокӏуэ. Пщэдджыжьми пщыхьэщхьэми мафӏэм мафӏэм зыхагъэувэну жиӏахэр. Зыхагъэувэу ауэ сытми ирагъэплъу щагъэтынумэ, атӏэ Ибн Уثеймин жиӏауэ ирагъэплъу я нэгу зрагъэужьу еплъынухэра, атӏэ гӏэзаб ирагъэшэчыну. Ар Гъафир сурэм хэтщ аят. Плӏыщӏрэ еханэ аят. Ар сыт щыгъуи зэпытыну гӏэзабра. Етӏуанэрей ӏыхьэр Зэманкӏэ яшэчу, итӏанэ зэпычыжын гӏэзаб, итӏанэ къэувыӏэн гӏэзаб. Ахэр зи гӏэзабыр, ауэдэ хэт зышэчынур. Муслъымэнхэм ящыщу гуэныхь зиӏэхэра, гуэныхь къэзыхьахэра, ар къэзылэжьара. Мис а къилэжьам пэкӏуу абы елъытауэ гӏэзаб ишэчыжынущ. Иужькӏэ Зэпичыжынкӏэ хъун, щхьэусыгъуэ гуэркӏэ. Сэлам базэ зыгуэр хуэлъаӏуэу, Аллахь Тэхьэлам къабыл ӏуихыу а и дуар зэпичынкӏэ хъун гӏэзабыр, яни къэувыӏэнкӏэ хъун. Е зыгуэрым сэдэкъэ хуиту, абыкӏэ къэувыӏэнкӏэ хъун. Е зыгуэрым истигъфар хуищӏу, я Аллахь къыхуэгъэгъу жиӏэу, абыкӏэ къэувыӏэнкӏэ хъун. Е Ибн Уثеймин рахьимахуллах абы жиӏэр, Е а гуэныхь къихьа теухуа гӏэзабыр Имышэчыж щӏыкӏэ, ар имыгъэвыж ипэкӏэ, къемэт махуэ къэсу зэпычынкӏэ хъунущ. Къыбгурыӏуа? Ар иджы хэтщ. Тӏэйб. Муслъымэн пэтрэ абдей гьэзаб зэришэчынур, а ишэчыр зэзэмызэ зэпычынкӏэ зэрыхъунур къыхэщу фщӏэрэ зыгуэр? А? Нтӏэ. Нтӏэ. Мис ар муслъымэнщ къызэрыхэщыр. А бегъымбар саллаллаху зыблэкӏа мащитӏым чы ятрилъхьауэ щытатэкъэ. Митӏур гъухукӏэ Гьэзаб диӏэнукъым, жиӏэри. Абы я гуэныхьри къыжиӏа абы. Зыр зыхуэсакъыжтэкъым. Андез андез икӏыпӏэм щыкӏуэм дей, щӏыб икӏыпӏэм щыкӏуэ дей, зыхуэсакъыжтэкъым. Абдеж зыхуэмысакъыжу щытмэ, нэмэз ищӏри, нэмэз мыхъурат абы. Фӏей кӏэрылъу ищӏрат нэмэзыр. Нэмэз имыщӏа хуэдурат абы цӏыху. Мыдрейр бзэгу зэрихьэу дэтщ. Тӏури ӏуэхушхуэ. Тӏури ӏуэхушхуэ. Тӏэйб. Мис абы къыхощ ар. Ат-Тахауия жери щыӏэ Акъидэ Тахауия. Тахауия имамым итхауэ. Ар зэпкърызыхыжа Ибн Абил Изз псымэ кхъэ гьэзабым теухуаурэ Абы тепсэлъыхьурэ мис мыхэр жиӏэрт. А ищхьэмкӏэ жытӏа гуэрэ хэхуэжыну мыбы, ауэ. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам къыбгъэдэкӏауэ кхъэ гьэзабым е кхъэ нигьмэтым ехьэлӏауэ хьэдис щыӏэхэр мутауатирым нос. Ауэдэ къабзэу мэлэӏичитӏри къызэреупщӏынур, ари мутауатирым нос. Ауэдэу щыщыткӏэ, ар зэрыщыӏэр ди фӏэщ хъун хуейщ. Зы хьэдисхэр ди фӏэщ хъун хуей, мыдрей зэрыщыӏэр ди фӏэщ хъун хуей. Ауэ дауэдэу зэрыщытыр жытӏэу дызытепсэлъыхьын щыӏэм. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, Акъылым хузэгъэзэхуэну ӏуэхукъым, жиӏа. Хузэгъэзэхуэнукъым, щхьэкӏэ щытмэ, мы дунеягъэм абы ещхь гуэр щыӏэкъым. Абы ещхь гуэр щыӏэкъым дунейм. Ебгъэпщэн хуэдэу. Итӏанэ мыбдежым деж зы къаидэ къехь мыбы. Лӏо къаидэм къикӏыр? Дэ, жиӏэ сыт? Шэриатыр Акъылым къемызэгъ хэткъым. Ауэ шэриатым акъылым хузэмыгъэзахуэ гуэрхэр хэтынкӏэ хъунущ. Къыбгурыӏуа? Акъылым къемызэгъ хэт? Къыбгурыӏуа ар уегупсысмэ къыбгурыӏуа? Лӏо абы къыбгурымыӏуэну хэт? Ауэ хозэрыхь Уегупсысын щӏэбдзэу щытмэ, дауэдэу зэрыщытыр? А кхъэ гьэзаб къыщекӏуэкӏынур абы тӏэщэрэ кхъэр инышхуэу яубгъуну е зыхуашэну. Сыт жиӏар, мис ахэм ухегъэзэрыхь, абы щытмэ, зэбгъэпщэн хуейӏэ. Адэ пещэри жеӏэ. Кхъэм и деж псэр ӏэпкълъэпкъым хыхьэжыну щытми, жи. Кхъэм и дей псэр ӏэпкълъэпкъым хыхьэжыну щытми, ар абы зэрыхыхьэжынур мы дунейм ещхьукъым. А дунейм къыщытехьэм щыгъуэ къызэрыхыхьам хуэдэукъым. Адэ нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ сурэт, нэгъуэщӏ теплъ. Езыша? А? Фыкъэдаӏуэрэ? Хузэгъэзахуэрэ? Амэрэ фи акъылыр хегъэзэрыхьэ. Тӏэйб, мис мыбдеж жиӏэну дей гъэщӏэгъуэну, мыхьэр тщӏэн хуей псорикӏи. Къыпещэ Ибн Абил Иззи. Псэр ӏэпкълъэпкъым зэрыпыщӏар жи. ӏыхьитхуу бгуэш хъунущ и пыщӏэкӏэхэр, пыщӏауэ зэрыщытыр. Тху ягуэш щӏэныгъэлӏ. Тхури зэщхьэ, тхуми унафэ зырыз яӏэ. Япэр, и анэм и кӏуэцӏым щилъым и дей псэр зэрыхэтыр, жи цӏыху. Псэр хыхьэ абдежым дей, мазиплӏ нэужьым. Псэ къыхохьэ абдежым дей. Ӏэпкълъэпкъри щыӏэ, псэри щыӏэ. Ауэ абдей а псэр абы зэрыпыщӏар нэгъуэщӏ, мы дунейм зэрыпыщӏам хуэдэу, а? Мы дунейм зэрытетым хуэдэу, абдей нэгъуэщӏ гъащӏэ щекӏуэкӏ. Ара? Ар зы. Нтӏэ, цӏыхур, сабийр мазиплӏ фӏэкӏа мыхъуауэ щытми, псэ къызэрыхыхьэ къудейм щхьа щӏэныгъэлӏхэм ӏэджэ унафи тращӏыхьа абы. Зыгуэр епщӏэ мыхъуну, сщӏэрэ, мис а сабийр якъутэж, нэгъуэщӏ сыт жыхуаӏэхэм хуэдэу, сыт ӏис и лажьэу щытми, сабийм псэ къыхыхьауэ щытмэ, и гугъу пщӏы хъуну жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Закъуэм дей и гугъу щыпщӏ хъуну. Е и анэр, е сабийр жаӏэу, мис ауэдэу ӏуэхур нэсауэ щыту щытмэ, и анэр япэ ибгъэщыну, абы и анэра япэ ит. И анэр псэу, и анэм и ӏуэхур гурыӏуэгъуэ, модрейм иджыри и ӏуэхур зэхагъэкӏыпа. А закъуэм и дейрэ щӏэныгъэлӏхэм хъунущ къутэж щыжаӏэ. Модрейм дей уеӏусэ хъуну. Абы щытмэ ар езыр псэ, псэ хэту ӏэпкълъэпкъ уи ӏуэху хэлъыж цӏыху хъуа. Алыхьым уигъэунэхура абыкӏэ. Етӏуанэр, мы дунейм къытехьа иужькӏэ псэр ӏэпкълъэпкъым зэрыхэт, зэрыпыщӏар. Ар гурыӏуэгъуэ ар иджыту дызэрыпсэура, иджыту зэрыщытра. Ещанэр, цӏыхур щыжейм и дей псэр ӏэпкълъэпкъым зэрыпыщӏар. Ари щхьэхуэ къащтэ. Абы щытмэ ар ещхьэ. Абдежым дей зы лъэныкъуэкӏэ ӏэпкълъэпкъым пыщӏащ псэр. Лъэныкъуэкӏи пыщӏа. Лъэныкъуэкӏи пыщӏауэ, лъэныкъуэкӏи пымыщӏауэ щыт цӏыхур щыжейм и дей. Щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ. Цӏыхум и псэр ӏыхьищу зэхэлъ жаӏэ. А псэ хэтыр щыуэ зэхэт жаӏэ езым. Зы псэр, ане зы ӏыхьэр цӏыхур щыжейм и дей ар къыхуонэ. Абы иробауэ, ирибауэ хэлъ. Бауэ а цӏыхур щыжейм и дей. Ар зы ӏыхьэра. Зы ӏыхьэр Алыхьым еубыд. Алыхьым дей макӏуэ еубыд. Ар Къурӏэным къыхощ. Еубыдри, и ныкъуэр къеутӏыпщыж, и ныкъуэр къегъанэ. А къигъэнар лӏэнура. Ещанэр, ещанэ ӏыхьэр Абы къекӏухь. Къеущыхь. Къекӏухьри псэ, псэ дахэ. Зэщэрэ Алыхьым къигъэщӏахэм щыщу фӏы дахэ, къабзэхэм яхуэзэмэ, пщӏыхьэпӏэ дахэ елъагъу. А? Шейтӏанхэм, Псэ ӏейхэм, псэ фӏейхэм хуэзэмэ, пщӏыхьэпӏэ ӏей елъагъу. А? Мис апхуэдэу щыуэ ягуэша щӏэныгъэлӏхэм. Псэм и ӏуэхур. Ара зэрыщытыр цӏыхур щыжейм и дей ӏэпкълъэпкъыр Гъуэлъыпӏэм хэлъу, ауэ езыр здэщыӏэр Алыхьым ещӏэ. А? Е фӏыгъуэ гуэрым хэтынкӏэ хъун, е гӏэзаб гуэр ишэчынкӏэ хъун. А? Уэ зыри къомыщӏу. Ауэ езыр бэлыхьым хэт. Уэ къэпщӏэнкӏэ хъун уеблэмэ псалъэ щыӏэ. А? Ауэ езым укъимыщӏу. Ауэ зыри къохъу. Еплӏанэ. Псэр цӏыхур кхъэм щыщыӏэм и дей, бэрзэхъым щыщыӏэм и дей, псэр ӏэпкълъэпкъым зэрыпыщӏар. Абдежым дей псэр ӏэпкълъэпкъым хэкӏа щхьэкӏэ, хэмытыж щхьэкӏэ, ар абы бгъэдэкӏыпам, хэкӏыпам, къыхуемыплъэкӏыжу, къыфӏэмыӏуэхужу, щхьэхуэ хъуам жейтӏур. Атӏэ зыгуэркӏэ зэпыщӏащ. Сэлам папщӏэкӏэ сэлам епхмэ, и псэр къыхелъхьэжри, сэлам къуехыж жиӏэ хьэдисым. Тэ? Итӏанэ кхъэм лӏар щӏалъхьауэ къыщытэджыжкӏэ. я лъэ макъхэр зэхех жиӏэ. Мис ар. Абы къикӏым ар псэ къыхалъхьэжу дунейм зэрытетам хуэдэу хъуж. Ауэ зыгуэркӏэ пыщӏащ, жиӏэура, зыгуэркӏэ пыщӏа мэхъу, пыщӏауэ къонэ. Къыщыхалъхьэжыфэнур ахърэтра, дауикӏ, къемэт махуэра. Етхуанэр. Ахърэтым, къемэт махуэм и дей пыщӏа зэрыхъунур, зэрыпыщӏар, ӏэпкълъэпкъымрэ псэмрэ зэрызэпыщӏар. Мис мы иужьрей, абы нэхъ ирикъуаи нэхъ нэгъэсаи щыӏэкъым. Ана зэпыщӏэныгъэхэм щыщу, абы нэхъ ирикъуа, нэхъ нэгъэса зэпыщӏэныгъэ зыри щыӏэкъым. Уеблэмэ мыдрейхэм ебгъапщэ хъухэнукъым. Жыпӏэщтмэ, абдежым дей Псэр ӏэпкълъэпкъым пыщӏа хъуауэ щытмэ, хыхьэжамэ, абы иужькӏэ лӏэныгъи, жеи, нэгъуэщӏи щыӏэнукъым. Хыхьащ, хыхьэжащ, зэфӏэкӏа. Ар абы щыщщ, зыщӏыпӏи кӏуэну. Тэмэм. Мис а Ибн Абил Изз а псэм и щытыкӏэхэр зэриугуэшар. Мис ауэдэу къыбгурыӏуэу щытмэ, езыми жеӏэ, ӏэджи мыгурыӏуэгъуэ ӏэджи гурыӏуэгъуэ къещӏ мыбы. Пхузэмыгъэзахуэ куэд зэригъэзэхуэнущ, мис модэ псэр бгуэшу щытмэ. А нэхъри я кхъэм и дейра, дауэ ар модэу щыту щыту жыпӏэу. Мис ауэдэу ущӏэупщӏэу щытмэ, мис мыбы къыбгуригъэӏуэну ар. Псэр къыхыхьэжмэ, къэпсэужура? Къэпсэужмэ, хьэм псэурэ дунейм зэрытетым хуэдэу тетынура? Жыпӏэу мис а къомыр зэмыгъэзахуэу уещӏ, мис мыбы мыр къыбгурыӏуэу щытмэ. Абдежым дей псэр къызэрыхыхьэжыр, дунейм къызэрытетым хуэдэ.